Misalnya kayak kita ujung pulpen kah diigut-igut, nah apa rajin nah korek api jangan nyerahkan minum tuh apa ngarannya isapan. Nah itu waktu puasa bemamah-mamah nangka itu hukumnya makruh. Nah jadi jangan hendak bemamah-mamah, apalagi nang di mamah itu wadai misalnya nah begini berasa. Yang kedua zauqut ta'ami biduni hajatin ma'adami usuli say'in ilal jawfi. Yang kedua merasai makanan biduni hajatin dengan ketiadaan hajat. Artinya nukar di pasar kan, kalau kita nukar bawa beli ke rumah kada usah dirasaikin, kada kau berubah juga tetap aja nang kakak itu juga. Nah itu ngarannya kada ada hajat. Nah lain bemasak, nah itu ada hajat, hendak tahu kelebihan kah anunya apanya uyahnya, atau misalnya kurang uyah kah, kurang padas kah, nah itu ada hajat hendak merasai. Amunnya kada ada hajat nangkai kita sudah nukar nah masak sudah kada kau diubah-ubah lagi dah biar ya. Nah atau lalakian misalnya datang-datang merasai seorang kada bermasak kada timbuh hendak merasai ya. Nah kada ada hajat, maka merasai makanan tadi bagi orang yang tidak ada keperluan kada ada hajat hukumnya makruh. Tapi bila sampai ke tenggorokan maka batal puasanya. Nah jadi memang kada ada manfaatnya, kada ada apa-apanya, kada ada hajat, kada ada keperluan, kada usah kita berasa. Nah wa amma li hajatin fala yukrahu, adapun inya ada hajat maka kada makruh. Majul ma'i ba'dal iftar ay ikhraju minal fami fayajhabu ma bihi min barakati saumi. Makruh maluwak minuman yang sudah kita minum imbah ketika kita berbuka. Minum betul diluak. Nah jadi kalau ketika berbuka jangan diluak minuman kita, dikeluarkan jangan. Karena bila kita mengeluarkan, kita buang minum yang kita minum nih kita luakakan, itu menghilangkan berkat puasa. Kan untung kita nih bekas puasa minum sakitnya diluak, merasa kada bersikat gigi lalu dibuang, diluak atau dikukumurakan, itu hukumnya makruh. Mau bau pang biar aja. Nah itulah berkatnya puasa dan itu akan menjadi obat bagi parut kita. Nah karena itu berkah puasa, insya Allah jadi obat bagi parut kita. Nang tadinya mah insya Allah kada mah ya, kalau nang tadinya bibis ke jorong bahari, nah kada bibis lagi, kurang lebih aja tuh. Nang tadinya ada pencernaan kita kurang baik, insya Allah dengan berkat kita makan minum nang bakas kita puasa tadi kada kita luak, maka itu akan menjadi berkah dan jadi obat bagi parut kita. Yang seterusnya al-ihtizamu ay ikhradu dammi fayukrahu furujan min khilafi li'annahu yurisud da'fi kama tukrahu lahul hijamatu yukrahu lahu ay yahjuma ghairah. Dan makruh berbekam, nah mengeluarkan darah. Nah orang bulan puasa bolehlah berbekam, boleh, tapi hukumnya makruh karena itu melemahkan awak, nya keluar darah. Jadi kada orang mah apa lagi nih, nah donor darah
itu jangan di bulan Ramadan. Menhendak ibah berbuka aja, nah itu hukumnya makruh. Kita berdonor darah atau berbekam hukumnya makruh ketika kita puasa. Itu bisa melemahkan awak. Nah itu jangan. Jadi gak boleh kita berbekam atau berdonor darah. Nah kecuali kini imbah berbuka, imbah maghrib misalnya kan, imbah isya, ayuhan. Al-ghuslu bil imgimasi walau kana al-ghuslu wajiban. Mandi benyalam. Nah, jadi kalau mandi benyalam orang nang puasa makruh hukumnya. Bilanya mandi benyalam pasta minum batal. Karena benyalam. Karena orang puasa itu makruh mandi benyalam. Nah, jadi jangan benyalam mandi biasa aja. Nah, dan mandi biasa pun bila inya taminum itu batal. Taminum kada sengaja, tapi mandinya bersengaja. Nah, itu hati-hati kita mandi itu. Jangan tak bengang-bengang untung. Kalau kena dibuka pengen shower bengang untung nyaman bener. Mandi saat setengah jam mandi, setengah jam mandi. Mohon kebanyakan mandi makruh. Dan mandi di bulan puasa itu hukumnya makruh. Apalagi benyalam tadi. Di kitab lain ada mandi di bulan puasa itu hukumnya makruh. Nah, sekali apalagi niatnya itu supaya sigar. Nah, supaya sigar, nyaman. Apalagi kadang-kadang di rumah ibu-ibu hendak asar mandi atau imbah asar mandi, nyaman sigar aja bagagawian di rumah. Padahal mandi itu abdalnya yang disunatkan ialah kemarin setelah maghrib. Nah, ba'da maghrib sunat. Jadi kalau habis maghrib itu yang disunatkan kita mandi. Nah, imbah maghrib hanya mandi supaya isanya dan sembahyang tarawih sigar. Amun habis asar mandi itu bebukanya nang sigar. Imbah bebuka sigar makan kanyang, akhirnya kena tarawih mengantuk. Nah, jadi abdalnya nang mandi itu adalah habis maghrib. Terus yang keenam as-siwaku ba'da zawali li'annahu yujhibu raihatal fami. Bersiwak makruh bersiwak sesudah gelincir matahari, yakni pas azan johor. Nah, bila sudah johor bersikat gigi, bersiwak hukumnya makruh. Jadi jangan lagi bersiwak, jangan lagi bersikat gigi kalau sudah azan johor. Kalau sebelumnya boleh bersikat gigi, boleh bersiwak. Berarti sembahyang subuh aja yang boleh bersiwak. Jadi sembahyang johor, asar kada boleh bersiwak, hukumnya makruh. Nah, kenapa jadi makruh? Li'annahu yujhibu raihatal fami, karena orang bersiwak itu menghilangkan bau mulut. Sedangkan bau mulut orang yang berpuasa itu lebih harum di hadirat Allah dibandingkan dengan bau misik. Nah, sudah deh. Dan seterusnya kasrus sibai wan naumi, banyak makan makruh. Sahur makan terus sempat makan, atau waktu bersahur makan banyak benar, waktu berbuka makan banyak, membalas siang. Ya kalau imbah makan kena imbah tarawih, iya pulang membuka pulang ke tudung ada makan wadai, makan ini. Nah, kebanyakan makan hukumnya makruh. Waman kasural aqlu kasural gham, waman kasural gham kasuran naum.
Barang siapa yang banyak makan, maka banyak balgamnya. Bila banyak balgamnya, maka ini itu banyak guringnya. Dan barang siapa yang banyak guringnya, maka hatinya mati, akalnya mati. Kada tapi pintar. Makanya orang yang banyak makan tuh tapi pintar biasanya rajin. Nah, bila orang tuh makannya sedikit aja tuh pintar. Bila terlalu banyak makan kata pintar, ini balgamnya banyak. Bila orang banyak makan nih, nah itu yang menyebabkan kita kada pintar. Oh, nah lain orang yang begawi berat, menang orang bahuma bangunan, wah itu pian men setengah panci sih dan je sorangan. Itu wajar aja gawiannya berat. Nah, menang kayak kita nih banyak santainya, banyak makannya, ya sudah pengguringan nampang antukan ya. Wan naumi, dan banyak guring makruh juga hukumnya. Banyak makan, banyak guring, mat guring, imba subuh guring, imba juhur guring, imba asar guring, guring terus. Nah, amun guring aja kada merasakan nikmatnya puasa, kada merasakan laparnya puasa, kada merasakan hausnya puasa. Memang tidurnya orang yang puasa itu adalah ibadatun. Naumu saumi sumtu saumi ibadatun. Tidurnya orang atau diamnya orang yang puasa, tidurnya orang yang puasa itu ibadatun, jadi ibadah. Artinya orang puasa ini guring itu ibadah. Karena ini waktu guring tuh kadang melihat sesuatu yang diharamkan, kadang berpandir sesuatu yang diharamkan, kadang mendengar sesuatu yang diharamkan. Nah itu ibadah. Tapi mun kebanyakan guring makruh. Karena kadang merasa lagi kayak apa orang puasa, hausnya puasa, kayak apa laparnya puasa, kadang merasa lagi. Nah itu jadi makruh hukumnya. Jangan dua. Wal haudu bima la ya'ni, dan berpandir nang kada manfaatnya. Itu makruh, banyak pandir, orba pandir terus. Nah, bulan puasa imbah asar dudukan di hambin bepandiran. Nah, itu hukumnya makruh juga. Tanawulu syahwatil mubahati min masmumati aw mubasarati aw masmuati, atau menggawi syahwat yang dibolehkan, kayak mencium bini kan tuh boleh, tapi hukumnya makruh bila bersyahwat. Nah, melihat bini tapi bersyahwat, hukumnya makruh. Nah, jadi bini bisa-bisa aja di rumah, mantang-mantang dua laki bini tetap aja kan nang apa tuh mantang-mantang di rumah berduaan aja misalnya di kamar lu pacu-pacul, jangan juga ya. Kalau laki puasa mun inya melihat kita bernafsu, itu hukumnya makruh. Makruh tadi mengurangi pahala puasa. Nah, naudzubillah, jadi kurangi kita. Nah, habis diantara yang makruh puasa. Mubtilatu shaumi, yang membatalkan puasa itu ada dua. Qismun yubtilu shaubas shaumi la shauma nafsah fala yajibu alaihil qada wa tusamma muhbitat. Wa qismun yubtilu shauma kadzalika shawab idza kana bighairi ujrin fa yajibu bihil qada wa tusamma mubtirat. Yang membatalkan puasa ini ada dua. Ada yang membatalkan pahala puasa, tapi puasanya kada batal, dan qada di qada, kada usah dibayar qadaan, artinya kada diulangi puasanya. Puasanya sah, tapi pahalanya kada ada. Satu, itu disebut muhbitat, artinya menggugurkan pahala puasa. Yang kedua, ada yang membatalkan puasa dan membatalkan pahala puasa. Wah, ini ngarannya mubattirat, yakni membatalkan. Nah, kalau tadi
menggugurkan pahalanya, yang ini pahalanya kadada, puasanya batal. Fayajibu fihil qada, dan wajib padanya mengqada. Nah, wajib diqada. Jadi ada dua, ada yang menggugurkan pahala puasa, ada yang menggugurkan puasanya, membatalkan puasanya dan membatalkan pahalanya. Ada yang puasanya, pahala puasanya dapat tapi batal puasanya. Seperti orang yang berniat dalam hatinya, aku punya puasa 1 bulanan penuh bulan Ramadan ini. Sekalinya adanya sehari kadata puasa batal karena uzur. Nah, karena musafir kan. Nah, pahala puasanya tetap ada didapatnya. Nah, walaupun ada kurang daripada orang yang puasa, jelas beda ya. Nah, itu menurut Imam Syafi'i itu orang yang berniat sebulanan, bukan Imam Malik atau imam yang lain, berniat aku jinya puasa saja, aku puasa esok hari 1 bulan daripada bulan Ramadan karena Allah Ta'ala. Nah, berniat nang itu, lalu inya ada kadata puasa sehari atau kada ingat berniat atau batalnya puasanya, maka inya tadi tetap dapat pahala puasa tapi puasanya batal. Makan atau kehausan benar kada tahan lagi, minum sedin batal. Nah, imbah itu hanya imsak tetap wajib bertahan. Ada boleh juga maksudnya imbahnya berbuka tuh main minum terus atau makan terus, kada boleh. Imsaknya wajib juga, artinya menahan, artinya kada makannya wajib, tetap kada makan. Hanya karena sekadar kehausan tadi aja inya minum babatal, imbah itu tetap kada boleh juga makan dan minum. Imsak nadanya menahan. Nah, jadi orang nang tadi karena inya sudah berniat sebulanan tapi ada batal, maka batal tadi tetap diqada, tetapi inya dapat pahala puasa karena berniat sebulanan. Nah, jadi ada 3 kalau ditambah dengan kitab lain. Jadi pertama tadi ada yang membatalkan puasanya lawan pahalanya, keduanya batal. Ada yang hanya pahalanya saja kada dapat, puasanya tetap. Ada yang pahalanya dapat, puasanya batal. Nah, al-qismul awwalu al-muhbitatu, bagian yang pertama yang membatalkan pahala puasa, yaitu diantaranya al-ghibatu, ghibah. Jadi bila ghibah, arti ghibah itu dzikruka akhakal muslima bima yakrahu walau kunta shadikan, yaitu kita memandirakan dang sanak kita nang muslim, saudara kita, saudara muslim, tapi nang kita pandirakan tadi sesuatu nang inya benci, nang inya supan, nang inya kada ketuju kita kisahkan. Kita tadi mengisahkan orang tuh ada ketuju kita yang mengisahkan itu, maka itu ngarannya ghibah. Kasupanan orang kita kisahkan, padahal bujur, itu ngarannya ghibah. Dan ghibah ini dosanya lebih besar daripada zina. Nah, kalau zina kan minta ampun lawan Allah, diampuni Tuhan. Kalau ghibah, selama kita kada minta maaf lawan orang nang kita ghibah tadi, kada kita padahkan kesalahan kita, maka tetap dosa itu kada diampuni Allah. Nah, jadi kita jangan hendak menggibah orang. Kalau menggibah orang, kecuali kita tadi kita minta maaf lah, aku semalam menyembati ikam ini. Nah, baru itu ngarannya diampuni dosa kita. Yang kedua an-namimah, adu asah. Yang ketiga al-kadzibu, dusta. Yang keempat an-najru lima yahrumu au lima yahillu bisahwatin. Yang keempat memandang dengan sesuatu yang diharamkan atau bagi barang yang halal tapi dengan syahwat. Yang kelima ayyaminul kadzibatu
sumpah yang dusta. Yang keenam, qaulul jur wal fuhsu wal amalu bih, yaitu perkataan nang kada baik, gawian nang kada baik, maka itu membatalkan puasa pahalanya. Al-qismus tsani, mubtiratu, membatalkan puasanya. Yang pertama ar-riddatu. Nah, ini minta maaf ulun tersalah halamannya, cirinya pada sudah semalam itulah ya. Al-qismus tsani, bagian yang kedua yang membatalkan puasa, yang pertama adalah ar-riddatu, murtad. Nah, kalau orang murtad waktu puasa, walaupun murtadnya hanya 1 mat saja, maka batal puasanya. Murtad itu apa? Wahya qat'ul islami biniyatin au biqaulin au bifi'lin. Riddah itu yaitu memutuskan daripada Islam, artinya berampih Islam, baik itu niatnya atau perkataannya atau gawiannya. Niat dalam hati, kok ampih jadi Islam, saya mau puasa pulang macam-macam, nyaman kayak orang Kristen. Berampih berniat betul astagfirullahaladzim, sadar, tetap batal walaupun hanya lahjah sebentar, batal. Atau gawiannya menyembah berhala walaupun 1 mat. Nah, walau lahjatan wahidatan, hanya 1 mat aja tetap batal. Jadi jangan dimain-mainakan, mengriddah deh. Ada hawa hendak murtad, ada hawa hendak berniat ampih Islam, atau pepandir itu, aku buahnya ampih dah Islam ini asa anu dahan. Jangankan apa ngarannya gitu, niat hati kita aja kan, bila sudah ada niat nang gitu, maka batal puasanya. Yang kedua, al-haidu wan nifasu wal wiladatu walau lahjatan minan nahari. Yang kedua yang membatalkan puasanya yaitu haid, nifas dan wiladah. Nah, walaupun hanya sebentar, bilanya siang. Nah, misalnya haid tahari keluar, melihat haid, itu kada lawas ampih. Nah, haid tadi, maka tetap batal juga puasanya. Yang ketiga, al-junun walau lahjatan. Yang ketiga adalah gila. Nah, bila gila maka batal puasa kita walau lahjatan, walaupun hanya sebentar. Nah, bila gila 1 mat aja batal. Tapi kalau pingsan, mabuk, itu kalau 1 mat aja sah aja puasanya, kecuali seharianan mulai bisukan sampai berbuka pingsan, nah itu batal. Kalau sejam 2 jam setengah hari kada batal. Atau mabuk, namun mabuk minuman satu kada semadang, nah mabuknya atau minumnya gin batal sudah. Ya Allah. Nah itu mabuk misalnya bakapal, nah raum cin hanyut, pingsan cin kata-kata kada tahan. Nah, bilanya mabuk, bilanya seharianan hanya batal. Kalaunya kada seharianan kada batal. Nah, jadi kalaunya kada seharianan, sejam 2 jam itu kada batal. Bilanya sampai seharianan baru batal. Al-mubtiru al-khamisu al-jima'u wallahu a'lam bishawab. Nah, mudah-mudahan kita kaum mengamalkan, mudah-mudahan amal ibadah kita diterima Allah, mudah-mudahan dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan kita mati dalam keadaan husnul khatimah. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin shalihatin wa ila hadratin nabi al-fatihah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. آمين يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا آمين يا الله. نعمه ويكافي مجده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك آمين يا الكريم الله. وسلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأخبار والعافات وتقضي لنا بها يا الله جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع الشيئات وترفعنا بها إنك على الدرجات آمين يا الله. بها الغاية من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. آمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من آمين يا سخطك الله. والنار. اللهم إنك عفو كريم آمين يا تحب الله. العفو فاعف عنا وعن والدينا وعن جميع المسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وقراءتنا وتغشعنا وتضرعنا وتعبدنا وتقدم تغفيرنا يا الله وتقدم تغفيرنا يا الله يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. آمين.